YouTube channel kelangver atum aphan neli aphrangsi suri sira kardom parji-iklo. Neli pini nanglitum aphan isi ale kedojot alamsi neli nanglitum aphan nangthanji. Neli kethanji abangke, pini kethanji abangke, budi kepiji abangke lalo, sai chotiki atum aphan. Sai chotiki ji ko-an ma khorcha nangji lapen asap o kosonsi khorcha kekomji ma labangso aphansi neli asap o kadokave aphan ta kethanji ning hang. Athe ilitum sai tiki aphan tangka khorcha vikvik. Lasi lapen phan pi pen ephan bak kosonsi kejokji ma, labangso aphansi neli nangthanjipo. Lasi neli keklem ateng ke lalo, nangtum nanglangdun tha. La hidi ali amukha jodi, la hidi ali amukha jodi, lake la lang nanglele angko hedi ilitum doi aplam nangpo la, son lo ho glycol tame Roundup tame aplap lo tangte hedi. Hopta isi hai bai be hopta isi aphrang aplaplo pulo tangte ilitum ladak ali ke chep ta chok, chepche ta chok. Ining hang te chepche ta joipiklo, lapen chepche buiphitji pusi ta chok. Ladak ta kecheplo pute chiri isi along nelitum alom ateng pulote, 400. Lasi 400 kejoklo mati ladak ta. Athe, Roundup tame glycol tame lake, liter isi namlote 42 dor. Liter isi along pharo akong nai ta 700. Ta kene 650 ta long. Pen la kene online order te la-an si kom helang. Lasi lason jo neli ke jo la ke pinang anadim ke ali the-ong mani taklet sita taktedet sita chok non ali la bap kangjir loklo jo. Lasi nanglitum, kadokave pen lason nangcharli non lapen isi abang jo neli ke kene la tractor bai bepin lang. Lasi la, komantulo tractor bai pute la sam thom kebai ning sam ni ta chok lata. Rotor pu ahormu di la kebai pu ahut la long chep-et ba la kene ali non kene doi aplaplo mati di laso bap thulo pulo tangte di. Rotor pen patta isi bai non. Hopta lang panglum non, anke chili phuphi non, ako kebai te iphi ta choklo. Hala dak ta sam thom bai kebai ni put, dak ta, esam anam kejoklo mati. Lahai ke ilitum akaprek kaprek chili phuphi ni sok ephan use longpo mati di. Lasi neli ahin pen nangkethan lalo. Kadokave ta lason keklem lo itum ko-an mai khorcha ni kosonsi ilitum kakhorcha nangji labangso kosonsi kepajokji ma labangso abudi kadokave ta charli hulo nang neli ta, neli budi, neli brain pen mathabomsi lahai lapuson nangklembomlo lasi pinang ana kejok dodo. Lasi nanglitum kadokave ta lason keklem-ik nang, la sai chotiki ajirpo jirpi atum aphan, lalo neli sai chotiki ajirpo jirpi aphan anke lason le charli nang, neli keklem abidi ason enun tha, pinang ana kejok doji, la lason pulo tangte ilitum pinang an kejokji. Le joklo pulote laso atangka mukha ke itum sok ephan pilongji, chili phu aphan pilongpo mati di. Lasi kadokave ta lason le klem nang. Kardom.